Yati tansah aning asrama. Inggih atur uningayang titiang sang Prabu. Tan kocapan, tan caritayang indik Ida sang sami wénten punika ring jeroning patapan. Sedeng ayudyana lawan sumadi. Ri kanjekan Ida ngiyetang indik dhyana maka miwah samadin Idané. Mangda tambah Betarin musuh ira. Andel wiakti pakayunan Ida Sang Hyang Indra indik satrun Idané punika. Tikin mata sampurna wirya. Indik kawirosan dahating prawira. Sangkep samanta mantri. Sregep wiakti sregep sakancan bahudanda tanda mantren Ida. Saha bala balawan walapan kabua bela. Rauhing panjak sané luihing sakti tur sutindih silehan ring Ida. Mangkin loba anitya kahyangan. Sayan-sayan kupa ngadug-adug ring suargan. Angusak asik, sek sesek raksakanya. Pangabihnyané wiakti ebek jejeh tur sayan-sayan ngusak asik. Akwe swargen anadahnya. Inggih kathah wiakti wau idangan swargané sané sampun kalurug olih ipun. Danini nakin kondeni upaya sandi. Digelis raris kaapul-apulin antuk naya pasawitran. Sama muang dana edonian awelas ategep. Naya paiketan, paisikian, miwah naya paweweh. Tan tekengin relaga. Sané ngawinang ipun kasih kumasih nuli jangkel rauh punika ring jagat Kendran. Weruh yan apa paya Sang Hyang Surapati. Uning raris ipun ring daging pangindrajalan naya wiwekan Ida Sang Hyang Kapenang Déwa Détian patut. Inggih sané mangkin di kapan wiakti pacang adung indik pasuitran déwa kelawan raksasané. Kéto nian yatna ring niti. Punika kawinannya sané ngawinang pelapan pisan ngilingin ring daging wiwékané. Kabalas ikang cara suksming triloka. Pas liap wiakti telik taneming inggih kawéntenan jagaté. Wénten waletik ané kang werta. Wénten sané mangkin raris kepir-kepiran orti ningayang titiang. Winara kening cara cari percari. Sané katurang antuk i telik tanem sané mabikas corah. An sang parta tepengin rugi. Indik kawéntenan Ida Sang Arjuna ngwangun tapa punika ring Gunung Indrakila. Dini nanging déwata yan terlaku. Tur pacang kapikarsain pitulung olih para déwané yéning sampun mapikolih. Éto nian kon ikang détya kerta yasadana. Punika kaawinané raris ngutus punika I Détya sané ageng kertinipuné duké riin. Diwa maduang dumadi. Sang Kalantaka wiakti ngetonang ipun. Oké, sang tapa makana. Mangda ngamuk sang matapa pantas jaman mangda. Alu makasikang détya momo simuka. Pamekasnyané wiakti mamargi rarisipun I Détya Simuka sané andel.